La otra vez hemos visto cómo el Señor quiere tocar nuestras vidas cuando oremos juntos en las casas. Das letzte Mal haben wir gesehen und gehört, wie der Herr uns berühren will, wenn wir in den Häusern beten. Porque hay esperanza para tu vida. Weil es gibt Hoffnung für dein Leben. Cuando Dios te ha creado, Als Gott dich erschaffen hat, Él te ha creado para un plan maravilloso hat er dich für einen wunderbaren Plan erschaffen. y Él ha prometido de estar contigo, Und er hat versprochen, mit dir zu sein de acompañarte en tu vida und dich in deinem Leben zu y begleiten de hablarte a tu vida und in deinem Leben zu dir zu sprechen, donde tú vives. da wo du lebst. Y Él quiere hacerlo. Und er will es machen. Pero nosotros podemos también taparnos los oídos Aber wir können uns auch die Ohren zuhalten y decir, no, yo quiero hacer todo sin ti, Dios. und wir können dann sagen, Herr, ich will alles ohne dich machen, Herr. El modo que el Señor nos da de estar con nosotros Der Herr macht es so, dass er mit uns sein kann. Él está con nosotros a través de su palabra. Er ist mit uns durch sein Wort. La religión cristiana es la religión de la palabra de Dios. Die christliche Religion ist die Religion des Wortes Gottes. Es el an uns. fundamento Das ist das Fundament de la vida cristiana. des christlichen Lebens. Porque Dios habla a través de su palabra. Weil Gott spricht zu uns durch sein Wort. Y muchas personas me dicen, sí, pero Dios no me habla a mí. Aber viele Menschen sagen dann zu mir, aber Gott spricht nicht zu mir. Es claro, no te habla Es ist klar, er spricht nicht, porque tú te has tapado los oídos. weil du dir die Ohren zuhältst. Y tú no quieres dar tiempo a escuchar la palabra de Dios. Und du willst ihm keine Zeit geben, auf sein Wort hören zu können. Porque no crees de verdad que Dios habla a través de su palabra. Weil du nicht wirklich glaubst, dass er durch sein Wort zu dir spricht. Eso es el problema de tantos cristianos. Das ist das Problem von vielen Christen. No es que Dios no habla, Es ist nicht, dass Gott nicht spricht, pero Él no habla a través de este instrumento. aber er spricht nicht durch dieses Instrument. No esperar que Dios te da una llamada. Warte nicht darauf, dass Gott dir einen Ruf macht. Él te habla a través de la palabra de Dios, Er spricht zu dir durch sein Wort. que es la Biblia. Das ist die Bibel. Y Él quiere hablarte en tu casa. Und er will zu dir sprechen, bei dir zu Hause. Pero nosotros no sabemos cómo hacerlo. Aber wir wissen nicht, wie wir das tun sollen. Y así que la Coinonia Juan Bautista, Und so ist die Koinonia Bautista. nuestro fundador, el Padre Ricardo, Unser Gründer, der Padre Ricardo, decidió enseñar a la gente cómo orar con la Biblia. und so hat er sich entschlossen, den Menschen zu zeigen, sie zu lehren, wie man mit der Bibel beten kann. Y son ahora más de 40 años que él lo está haciendo. Und jetzt sind schon 40 Jahre her, dass er das macht. Y son 10 de miles de personas que han cambiado radicalmente vida, empezando a leer la palabra de Dios todos los días y a hablar con Dios. Und das sind über Zehntausende von Menschen, die begonnen haben, dies zu tun und sprechen jetzt mit Gott. Yo soy uno de estos. Ich bin einer von ihnen. Y es por eso que estoy aquí. Und wegen diesem bin ich hier da. Porque Jesús ha cambiado mi vida a través de su palabra. Weil Jesus hat mein Leben verändert durch sein Wort. Y desde el momento que he empezado a leer la palabra de Dios, Und von dem Moment an, wo ich begann, das Wort Gottes zu lesen, he aprendido a escuchar la voz de Dios. habe ich gelernt, auf dieses Wort zu hören. En la Coinonia Juan Bautista nosotros hacemos casas de oración. In der Koinonia Bautista gründen wir Häuser des Gebets, Para ayudar a las personas a
aprender a leer la palabra de Dios die Menschen zu lehren, im Wort Gottes zu lesen, para realizar el plan de Dios para su vida. damit sie den Plan Gottes in ihrem Leben realisieren können. En el Evangelio de San Mateo, capítulo 4, versículo 18 a 20, Im Matthäusevangelium 4, 18-20, die 18 bis 20, Jesús iba caminando por la orilla del lago de Galilea. da lief Jesus dem See Genezareth am Strand entlang. Cuando vio a dos hermanos, Da sah zwei Brüder. uno era Simón, Der eine war Simon, también llamado Pedro, también Petrus genannt, y el otro Andrés. und der andere war Andreas. Eran pescadores y estaban echando la red al agua. Sie waren Fischer und warfen die Netze ins Wasser. Jesús les dijo, Jesus sagte zu ihnen, síganme folget mir nach, y yo les haré pescadores de hombres. und ich werde euch zu Menschenfischern Al machen. momento dejaron sus redes y se fueron con él. Augenblicklich verließen sie die Netze und folgten ihm nach. ¿Pueden imaginarse? Könnt ihr euch das vorstellen? Dos hombres que tenían un trabajo muy bueno, Zwei Männer, die eine ganz gute Arbeit hatten. tenían todo para ser feliz. Sie hatten alles, um glücklich zu sein. Tenían una empresa que funcionaba bien. Sie hatten eine Arbeit, ein Geschäft, das ganz gut funktionierte. Pasa un hombre Da geht ein Mann vorbei y le dice, síganme, yo los haré pescadores de hombres. und er sagt zu ihnen, folgt mir nach, ich werde euch zu Menschenfischern machen. ¿Tú qué habrías hecho a su lugar de estos hombres? Was hättest du an ihrer Stelle getan? Alguien que viene y te dice, sígueme, yo haré de ti un pescador de hombres. Wenn jemand zu dir käme und würde sagen, so folge mir nach, ich werde dich zu Y Menschenfischern ellos machen. dejaron sus redes y se fueron con él. Aber sie verließen ihre Netze und folgten ihm nach. ¡Locos! Verrückte! Nosotros no pensamos tanto, Wir denken nicht so viel. pero dejaron su seguridad. Aber sie haben ihre Sicherheit verlassen. ¿Por qué? Wieso? Porque lo que Jesús los había prometido Weil was Jesus ihnen versprochen era hatte, algo de así maravilloso y apasionante war etwas so Wunderbares und Faszinierendes, que decidieron de dejar sus seguridades para seguir a este hombre. dass sie wünschten, ihre ganze Sicherheit zu verlassen für diesen Mann. ¿Y qué le prometió Jesús? Und was hat ihnen Jesus versprochen? Síganme y yo los haré pescadores de hombres. Folgt mir nach und ich werde euch zu Menschenfischern machen. Ellos sabían lo que significaba pescar pescados. Sie wussten, was war, Fische zu fischen, zu fangen. Era su vida. Das war ihr Leben. Pero pescar hombres, ¿qué significa? Aber Fischer, was will das heißen? Nosotros somos cristianos y pensamos que sabemos. Wir sind Christen und denken, wir wissen es schon. Pero, ¿tú eres un pescador de hombres? Aber bist du ein Menschenfischer? ¿Quién de ustedes es un pescador de hombres? Wer von euch ist ein Menschenfischer? Porque la vocación de todos los cristianos es ser pescador de hombres. Weil unsere Arbeit, also der Christen, das ist, Menschenfischer zu sein. ¿Qué significa pescar? Was heißt fischen? Significa ir en el mar, Das heißt, ins Meer zu gehen buscar dónde están los pescados, und schauen, wo sind die Fische echar las redes und dann die Netze zu werfen y llevar los pescados adentro de la barca. und dann die Fische ins Innere des Schiffes hineinzuziehen. Y Jesús le dice, yo los voy a enseñar cómo hacer estos con personas humanas. Und Jesus sagte zu ihnen, ich werde euch zeigen, wie man das mit lebendigen Menschen macht. Y han pensado, wow, esto es algo de nuevo. Und sie haben gedacht, Mensch, das ist etwas Neues. Queremos colaborar con Jesús Wir wollen mit Jesus zusammenarbeiten, para pescar hombres. um Menschen zu fischen. Y dejaron todas sus seguridades, Und sie verließen ihre ganze Sicherheiten. pero mantuvieron su mentalidad. Aber sie behielten ihre Mentalität. Eran pescadores. Sie waren Fischer. Un pescador no come, Ein Fischer tut nicht essen,
si no va en el mar donde están los pescados. wenn nicht dahin ins Meer geht, wo die Fische sind, Si él está en la orilla del mar wenn am Strand des Meeres ist y pone su barca und da sein Schiff hintut y espera que los pescados saltan en su barca, und wartet, bis die Fische in sein Boot springen, no va a comer nada. dann wird nichts essen. Para comer, Zu essen, tiene que aprender cómo sopla el viento, dann muss lernen und wissen, wie weht der Wind, dónde se encuentran los pescados, wo sind die Fische. y él va temprano en la mañana, Und geht ganz früh morgens va en el mar, ins Meer hinaus busca dónde están los pescados, und sucht, wo die Fische sind, echa las und redes wirft das y Netz toma pescados. und fängt die Fische. Y la misión del cristiano es ir a pescar hombres. Und die Arbeit eines Christen ist, Menschen zu fischen. Si tú no estás feliz con tu vida cristiana, Wenn du mit deinem christlichen Leben nicht zufrieden bist, es porque no pescas hombres. dann ist es, weil du keine Menschen fischest. Y hay tantos cristianos que no están felices en su vida Und cristiana es gibt viele Menschen, viele christliche Menschen, die nicht glücklich sind mit ihrem Leben, porque no hacen el esencial de la vida cristiana. weil sie nicht das Wichtigste im christlichen Leben tun. Y el esencial es transmitir la buena nueva de Jesús, Und das Wichtigste ist, die Nachricht Christus zu verkünden, echando las redes die Netze zu para werfen, pescar hombres. Menschen zu Y fischen. cuando lo haces es algo de maravilloso, Und wenn du es tust, dann ist es etwas Wunderbares, porque tú llegas a ser un canal del amor de Dios para otras personas. weil du wirst zu einem Kanal der Liebe Gottes für andere Y Menschen. Dios te ha creado por el amor. Und Gott hat dich erschaffen für die Liebe. Y amar a otros en modo desinteresado es ser como Dios. Und den anderen zu lieben, ohne etwas zu erwarten, das ist wie die Liebe Gottes. Transmitir el amor de Dios a personas es ser como Dios. Die Liebe Gottes auf die anderen zu übertragen, das ist wie sein wie Gott. Jesús ha venido en esta tierra por una razón, Jesus ist aus einem Grund auf diese Erde gekommen, para salvarte a ti y a mí. dich, mich zu retten. Y muriendo en la cruz, Él pagó el precio de tu vida. Und am Kreuz sterbend hat den Preis für dein Leben bezahlt. Él se cargó de todas tus faltas. Alle deine Fehler hat auf sich geladen. Así que tú puedas acercarte a Dios sin miedo. So kannst du dich Gott nähern ohne Angst. Cuando tú le quieres perdón a Dios a través de Jesucristo, Wenn du Gott Verzeihung bittest durch Jesus Christus, Él te perdona realmente. tut dir wahrhaftig verzeihen. Y Jesús es la única solución a nuestros problemas. Jesus ist die einzige Lösung für unsere Y a Probleme los problemas de todas las personas que viven en este mundo. und für alle Menschen, die auf diese Erde kommen. No existe una persona en este mundo que no necesita ser perdonado. Es gibt keinen einzigen Menschen in dieser Welt, der es nicht nötig hätte, dass ihm verziehen würde. Pero hay así tantas personas que no conocen nada de Dios. Aber es gibt so viele Menschen, die wissen nichts von Gott. ¿Y de quién es la responsabilidad? Und wer ist dafür verantwortlich? De todos los cristianos. Alle Christen. Todos. Alle. Todos. Ganz alle. No los sacerdotes. Nicht die Priester. Los sacerdotes y todos los laicos. Die Priester und alle Laien. Porque la misión de cada cristiano es transmitir el amor de Dios a los otros. Weil unsere Aufgabe der Christen ist es, diese Liebe Gottes auf alle Menschen zu übertragen. Y yo soy feliz porque lo estoy haciendo. Und ich bin glücklich, weil ich es tue. El secreto de mi gozo es que todas las semanas yo ayudo a personas a encontrarse con Jesús. Und meine Freude ist es, dass ich jede Woche den Menschen helfe, dass sie Jesus begegnen Y yo dürfen. no lo he empezado cuando estaba sacerdote.
Ich habe es nicht begonnen, erst als ich Priester war. Lo he empezado cuando tenías 22 años y estaba estudiando aquí en Zurigo. Ich begann mit 22 Jahren, als ich noch hier in Zürich studierte. Apenas he encontrado a Jesús, Kaum hatte ich Jesus begegnet, yo he recibido este mandato de ser pescador de hombres. bekam ich diese Gabe, Menschenfischer zu werden. Y esta es la misión de todos los cristianos. Und das ist das ist die Aufgabe jedes Christen. Lo enseña Papa Francisco, Der Papst Franziskus tut uns das auch lernen. lo está repitiendo siempre. Er sagt es immer wieder. ¿Quién de ustedes le ama a Papa Wer Francisco? von euch liebt den Papst Franziskus? Levanta la mano. Hände hoch. ¿Quién de ustedes hace lo que Papa Francisco dice? Wer von euch tut, was der Papst Franziskus sagt? Él dice de Él. anunciar la palabra de Dios en todos los momentos y que cada día necesitamos pararnos para ayudar personas a encontrarse con Jesús. ¿Lo haces? Er sagt also, wir sollen alle Tage das Wort verkünden, aber auch den Menschen helfen, den Armen und auch innehalten, um aufgetankt zu werden. Tust du das? Y él dice por qué tenemos que hacerlo. Und er sagt, warum wir das tun sollen. Porque solamente es en este modo que tú realizas el plan de Dios para tu vida. Nämlich nur so kannst du realisieren den Plan Gottes für dein Leben. Él te ha creado para eso Er hat dich für dieses erschaffen. y tú vas a ser extra feliz cuando lo haces. Und du wirst überglücklich sein, wenn du es tust. El hecho que muchos cristianos no son felices Weil viele Christen nicht glücklich sind, es porque no realicen su misión. ist darum, weil sie ihre Mission nicht realisieren. ¿Qué es nuestra misión? Was ist unsere Mission? Es llevar las personas a un encuentro personal con Jesucristo resucitado. Dass wir Jesus Christus, also dass wir die Menschen zu Jesus Christus, dem Auferstandenen, hinführen können. Y ayudarlos a desarrollar una relación amorosa con Jesús. Und dass wir mit ihm ganz liebevoll eine Vereinigung, Beziehung. eine Beziehung haben zu ihm, genau. Cuando tenías 22 años, Als ich 22 Jahre alt war, hay muchas personas que me han hablado de Jesús. haben mir viele Menschen von Jesus erzählt. Yo los primeros los he rechazado, Die ersten, die habe ich zurückgewiesen. pero gracias a Dios me han hablado de Jesús, Aber Dank sei Gott haben sie mir von Jesus gesprochen. porque he empezado a pensar, ¿es posible que están felices ellos y yo no? Da habe ich nämlich gedacht, ja, ist das möglich? Die sind glücklich und ich nicht. Y me dicen que Jesús es la fuente de su gozo Und sie sagen, dass Jesus die Quelle ihrer Freude ist. y escuchando un testimonio, 2 testimonios, 10 testimonios, 20 testimonios, Und ich begann dann 1, 2, 10, 20 Zeugen zu hören. empezaron a pensar, tengo que conocer a este Jesús. Dann habe ich begonnen zu denken, ja, aber diesen Jesus, den muss ich auch Me kennenlernen. parece que es verdadero. Mir scheint, das ist etwas Wahres. Todas estas personas me dicen que Él ha cambiado su vida. Alle diese Menschen sagen mir, habe ihr Leben verändert. Pero las primeras personas que me han hablado, yo los he rechazado. Aber die ersten Menschen, die mir von ihm sprachen, die habe ich zurückgewiesen. ¿Por qué lo digo eso? Wieso sage ich das? Porque hay muchos cristianos que tratan de hablar de Jesús una vez Weil es gibt viele Christen, die versuchen einmal von Jesus zu sprechen. los rechazan Sie zurückweisen y piensan, esto no es para mí. und sie denken, ach, das ist nichts für mich. Así que voy a vivir la vida cristiana, voy a misa el domingo, So werde ich mein christliches Leben so leben, dass ich am Sonntag in die Kirche hago gehe. mis oraciones, Ich habe meine Gebete. estoy en orden con Dios, Ich bin in Ordnung mit Gott. pero en el fondo de su corazón son cristianos tristes y sin entusiasmo. Aber im Grunde ihres Herzens sind sie traurige Christen und ohne Enthusiasmus. Porque no realicen lo por el cual Dios los ha creado. Weil sie realisieren nicht den wahren Grund, wieso Gott sie erschaffen hat.
Y vamos a ver ahora cuál es el testamento espiritual de Jesús. Und jetzt wollen wir schauen, welches ist das Testament, das spirituelle Testament von Christus. La cosa más importante que Él dejó a sus discípulos, Das Wichtigste, das er seinen Jüngern hinterließ, las últimas palabras que Él dijo antes de ir al cielo. die letzten Worte, die er sprach, bevor er zum Himmel hinauffuhr. Normalmente las últimas palabras de una persona en esta tierra antes de irse de esta tierra son palabras que para esta persona son muy importantes. Normalerweise, wenn jemand von dieser Welt geht, seine letzten Worte sind sehr wichtig für die Zurückgebliebenen. Y vemos lo que Jesús dijo. Und schauen wir, was Jesus gesagt hat. Jesús se acercó a sus discípulos y les dijo: Jesus näherte sich seinen Jüngern und sagte ihnen: Dios me ha dado toda autoridad en el cielo y en la tierra. Gott hat mir alle Macht gegeben im Himmel und auf Erden. Vayan pues a las gentes de todas las naciones y háganlas mis discípulos. Geht nun zu allen Menschen aller Nationen und macht sie zu meinen Jüngern. Bautícenlas en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Tauft sie im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Esta es la misión de los discípulos de Jesús. Das ist die Aufgabe der Jünger Christi. Nosotros por el bautismo somos discípulos de Jesús. Wir sind durch die Taufe Jünger Christi. Y recibimos la misma misión que los discípulos de Jesús. Und wir haben die gleiche Aufgabe erhalten wie seine Jünger. Vayan pues a la gente de todas las naciones y háganlas mis discípulos. Geht nun zu allen Menschen aller Völker und macht sie zu meinen Jüngern. ¿Qué significa? Was heißt das? Significa ir a las personas que no son discípulos de Jesús Das heißt, zu den Menschen zu gehen, die nicht Jünger Gottes Christi o sind. que no viven como discípulos de Jesús O die nicht leben oder die nicht leben wie Jünger Christi. y ayudarlas a tener una relación de amor con Dios Padre. Und ihnen zu helfen, eine Liebesbeziehung mit Gott dem Vater zu haben, A descubrir que Dios es su papá. damit sie entdecken können, Gott ist ihr Papa, ihr Vater. Esto es la revelación más maravillosa que tú puedes tener en tu vida. Das ist das Schönste, was du in deinem Leben haben kannst. Empezar a caminar con tu papá Dios y a tener una relación de confianza, de intimidad, donde tú experimentas que Él te protege. Indem, dass du eine ganz innige Gemeinschaft mit deinem Gott, Papa, Vater hast, dass er dich beschützt. Bautícenlas en el nombre del Hijo. Tauft sie im Namen des Sohnes. Es ayudar a las personas a tener una relación personal con Jesús que nos perdona todos nuestros pecados. Das hilft den Menschen, eine innige Beziehung zu Jesus zu haben, der uns alle unsere Sünden vergibt. Que nos libra de nuestras enfermedades. Er befreit uns von unserer Krankheit. Que sana nuestros cuerpos. Er heilt unsere Leiber. Y enseña a las personas a tener una relación con el Espíritu Santo, que es Dios. Und er hilft uns, eine lebendige Beziehung zum Heiligen Geist zu haben, der Gott ist. Enseñar a las personas cómo invitar al Espíritu Santo en sus vidas. Der uns lehrt, wie wir den Heiligen Geist in unser Leben einladen können. Así que el poder de Dios va a acompañarte donde quieras que vayas. So wird dich die Macht Gottes überall hin begleiten, wohin du auch gehst. Yo soy testigo que eso es la verdad. Und ich bin ein Zeuge davon, das ist die Wahrheit. Cuando tienes a Jesús en tu corazón, Wenn du Jesus in deinem Herzen su hast, poder transforma las vidas de las personas a tu alrededor. seine Macht, seine Allmacht, die tut verändern die Menschen, die um dich herum sind. La otra vez les he contado cómo el Señor sanó mi mamá a los oídos. Ella tenía que tener un aparato para poder oír, y en la última misa de sanación que he hecho en el mes de julio,
el Señor la sanó completamente. Ich habe euch das letzte Mal erzählt, wie Gott meine Mutter geheilt hat. Sie hatte ein Hörgerät, weil sie konnte gar nicht gut hören. Und während der heiligen Messe um Heilung, da ist sie geheilt worden. Jetzt kann sie gut hören. Ya le vista a mi mamá este viernes y me dijo que desde aquel momento no necesita el aparato y escucha muy bien. Ich habe diesen Freitag meine Mutter getroffen und sie hat gesagt, seit damals müsse sie nicht mehr dieses Gerät tragen, sie hört ganz gut. ¿Y esto por qué? Und dieses wieso? Porque todo cristiano lleva en su corazón a Jesucristo, Weil jeder Christ hat Jesus Christus im que Herzen, tiene toda autoridad en el cielo y en la tierra. der alle Macht hat im Himmel und auf Erden. Y Él quiere pasar a través de ti para bendecir a los otros. Und er will durch dich hindurchgehen, um die anderen zu segnen. Y yo cada día veo más el poder de Dios tocar las personas. Und ich sehe jeden Tag mehr die Macht Gottes, wie er die Menschen berührt. Pero Él lo hace si yo me muevo y oro por las personas. Er macht es aber nur, wenn ich mich bewege und für die Menschen bete. Si yo no me muevo, no oro por las personas, nada pasa. Wenn ich mich nicht bewege und nicht für die Menschen bete, passiert nichts. Y el Jesús que vive en mí no es diferente del Jesús que vive en ti. Und Jesus, der in mir lebt, ist nicht anders als der in dir lebt. Pero nosotros tenemos que poner nuestra fe en acción. Aber wir müssen unseren Glauben umsetzen in Y Aktion. más lo hacemos, más vemos el Señor obrar. Und mehr, dass wir es tun, umso mehr sehen wir, der Herr wirkt. Nuestra misión es evangelizar. Unsere Mission ist zu evangelisieren. ¿Dónde empezar la evangelización? Wo beginnen wir damit? En los Hechos de los Apóstoles, capítulo 1, versículo 8. In der Apostelgeschichte, Vers 8, Jesús dice a sus discípulos: sagt Jesus zu seinen Jüngern, cuando el Espíritu Santo venga sobre ustedes, recibirán poder y saldrán a dar testimonio de mí. wenn der Geist Gottes über euch kommt, dann werdet ihr die Macht bekommen und ihr könnt hinausgehen, Zeugnis. Zeugnis zu geben. ¿Y dónde? Und wo? Él lo dice. Er sagt es. En Jerusalén, In Jerusalem, en toda la región de Judea y de Samaria, die ganze Region Judäa und y Samaria hasta las partes más lejanas de la tierra. und bis zu den äußersten Enden der Welt. ¿Dónde estaban los discípulos? Wo waren die Jünger? Estaban en Jerusalén. Sie waren in Jerusalem. Jesús los dijo: Jesus sagte ihnen, empiezan a dar testimonio de mí donde ustedes viven. beginnt da Zeugnis zu geben, da wo ihr lebt. Cuando han convertido todas las personas ahí, Als sie dann alle Menschen dort bekehrt es hatten, tiempo de ir en Samaria y hasta los últimos rincones de la tierra. dann war es Zeit, damit sie nach Samaria gingen und in alle die letzten Ecken der Welt. La evangelización empieza en el hogar, Also die Evangelisation beginnt im Heim, donde vivimos. da wo wir leben. Y es un estilo de vida. Das ist eine Art zu leben. La gente tiene que ver que tú eres diferente de los otros. Die Menschen müssen sehen, dass du anders bist als die Un anderen. cristiano es diferente de todos los otros. Ein Christ ist vollkommen anders als die anderen Y es Menschen. diferente porque tiene en sí el creador, en sí mismo el creador del cielo y de la tierra. Er ist verschieden, weil er in sich den Himmel, den Schöpfer des Himmels und der Erde trägt. Jesucristo vive en mí. Jesus Christus lebt in mir. ¿Puedes decirlo? Kannst du das sagen? Jesucristo vive en mí. Lebt in- Jesucristo Jesus Christus vive lebt in en mí. mir. Decimos en español y después en alemán. Wir sagen es zuerst Spanisch und dann Deutsch. En español ahora. Jesucristo vive en mí. De nuevo. Jesucristo vive en mí. Y ahora lo decimos a la persona a su lado. Jesucristo vive en ti. Jetzt. Pardon. Jesucristo vive en ti. Jetzt auf Deutsch. Jesus Christus lebt in mir. Jesus Christus lebt in mir. Jesus Christus lebt in mir.
Jesus Christus lebt in dir. Jesus Christus lebt in dir. Jesus Christus lebt in dir. Y esto es la cosa increíble. Dios vive adentro de ti. ¿Te das cuenta? Und das ist etwas Unwahrscheinliches. Jesus, Gott lebt in dir. Bist du dir dessen bewusst? Y San Pablo lo dice. ¿No saben ustedes que su cuerpo es templo del Espíritu Santo que tienen de Dios y que habita en ustedes? Der heilige Paulus sagt, wisst ihr nicht, dass dass euer Leib der Tempel des Heiligen Geistes ist und in euch lebt? Y Jesucristo que vive en ti, Él quiere bendecir a todas las personas que tú encuentras cada día. Und Jesus Christus, der in dir lebt, der will alle Menschen segnen, denen du im Tag begegnest. ¿Y cómo hacerlo? Und wie machen wir das? ¿Cómo aprender a hacerlo? Wie lernt man das zu tun? A través de la casa de oración. Das lernt man durch das Haus des Gebetes. ¿Qué es la casa de oración? Was ist das Haus des Gebetes? Antes de todo, ¿qué es la oración? Und was ist das Gebet? Muchas personas tienen ideas totalmente equivocadas de la oración. Viele Menschen haben eine total falsche Vorstellung des Gebetes. Piensan que orar es decir cosas a Dios. Sie denken, beten ist, Gott etwas zu sagen. Y piensan que un monólogo, tú hablas y Dios escuchas, esto es la oración. Und du denkst also ein Monolog, also du sprichst und Gott hört, Que esto es la oración. dass das Gebet sei. Y por eso tantas personas no tienen mucho gusto a orar. Darum haben viele Menschen keine Lust zu beten. Porque hacen oraciones, Weil sie beten y piensan, und denken, ¿quién sabe si Dios me oye? wer weiß, ob Gott mir zuhört. La oración no es esto. Das Gebet ist aber nicht das. La oración es una relación con Dios. Das Gebet ist eine Relation. Relación amorosa con Dios. Ist eine Liebesbeziehung zu Gott. ¿Quién de Genau. ustedes ha sido enamorado una vez en su vida? Levanta la mano. Wer von euch war einmal schon verliebt in eurem Leben, soll die Hände hochheben. Levanta la mano. Bien. Ahora, piensan bien. Also denk mal gut. ¿Es posible que tú estabas enamorado, Ist es möglich, dass du verliebt warst, pero tú no te atrevías a hablar con la otra persona? aber du hast Angst gehabt, mit der anderen Person zu sprechen? Y jamás le has dicho que tú la amas. Und niemals hast du ihr gesagt, dass du sie liebst. Y tú esperabas que la otra se da cuenta de eso. Und du hofftest darauf, dass sie es merken würde. Pero claramente nada puede pasar en una relación Aber in einer Beziehung kann etwas nicht geschehen, si no se habla con la persona y la persona te contesta. wenn man nicht mit dieser Person spricht, aber sie dir auch Antwort gibt. Y la oración es una relación con Dios donde Dios te habla y tú contestas. Aber das Gebet ist nämlich, dass Gott mit dir spricht und du antwortest. No tú hablas con Dios y Él te contesta. Nicht ich spreche mit Gott und er antwortet, Porque Dios es Dios y tú eres hombre. weil Gott ist Gott und du bist ein Mensch. Y Él ha tomado la iniciativa de hablarnos, Und er hat die Initiative ergriffen, mit uns zu sprechen, de decirnos lo que le gusta a Él, uns zu sagen, was ihm gefällt, de decirlo su plan para tu vida. uns seinen Plan für unser Leben zu Y sagen. Dios habla hoy a través de la Biblia. Und Gott spricht heute durch die Bibel. Todas las oraciones que nosotros leemos y que repetimos Alle Gebete, die wir lesen oder repetieren, son oraciones de personas que han escuchado la palabra de Dios, leído la palabra de Dios das sind Gebete von Menschen, die
mit Gott gesprochen haben oder auf ihn gehört oder gelesen. han leído la palabra de Dios, Sie haben das Wort Gottes gelesen. han sido inspirados leyendo la palabra de Dios Sie sind inspiriert worden durch das Wort y han Gottes. contestado escribiendo una oración. Und sie haben geantwortet, indem sie ein Gebet geschrieben haben. Pero si nosotros solamente tomamos esta oración escrita Aber wenn wir nur dieses geschriebene Gebet y pensamos, lesen yo voy a repetir esta oración, repetir, und dann denken, ich werde das repetieren und wiederholen, senza ponernos en escucha de Dios, ohne dass wir aber auf Gott hören, nuestra experiencia de la oración va a ser muy flaca. dann wird unsere Erfahrung mit diesem Gebet mit Gott etwas ganz ohne Kraft sein. Y vamos a no tener gozo ni alegría hacerlo, Dann werden wir keine Freude haben, es zu tun, porque no experimentas que Dios te habla. weil du nicht experimentierst, dass Gott zu dir spricht. Así que la oración es una relación entre Dios que me habla en su palabra y yo le contesto con mis palabras. Also ist das Gebet, dass ich mit Gott spreche und er mit mir. Yo le doy Durch sein gracias, Wort. por lo que Él me ha dicho. Und ich danke ihm für das, was er mir gesagt hat. La casa, ¿qué es? Das Haus, was ist das? Es el lugar donde vivimos y construimos relaciones. Das ist der Ort, wo wir leben und auch Beziehungen aufbauen. La relación entre los esposos Die Beziehung zwischen einem Ehepaar, y entre el papá y los hijos, la mamá y los hijos. zwischen dem Vater und den Kindern, der Mutter und die Kinder. Así que, ¿qué es una casa de oración? Also was ist ein Haus des Gebetes? Es un lugar donde construimos una relación con Dios. Das ist ein Ort, wo wir Beziehung erschaffen mit Gott. Y la casa de oración de la Comunidad Juan Bautista ha cambiado la vida de mil y mil de personas en este mundo. Und das Haus, dieses Koinonia, diese Gebetshäuser, die haben von Tausenden und Tausenden Menschen ihr Leben verändert. Ahora tenemos casas de oración en 25 países Jetzt haben wir Gebetshäuser in 25 Ländern. y son más de 1.400 casas de oración. Das sind mehr als 1400 Gebetshäuser, Donde enseñamos a orar. wo wir lernen, wie man betet. Pero esto no es una invención de mi comunidad. Aber das ist nicht nur, was meine Kommunität sagt. No, eine Invención. Entschuldigung, eine Erfindung. Das ist nicht nur eine Erfindung meiner Kommunität. Es una invención de Dios. Das hat Gott erfunden, Porque la iglesia nació en una casa de oración. weil die Kirche begann damals in einem Gebetshaus. ¿Se acuerdan donde los discípulos de Jesús se fueron después que Jesús se fue en el cielo? Wisst ihr noch, als Christus in den Himmel aufgefahren ist, wo denn die Jünger hingegangen sind? Los discípulos llegaron a la ciudad, subieron al piso alto de la casa donde estaban alojados. Die Jünger sind in einen Ort gegangen und dort sind sie in ein Obergemach gegangen eines Hauses, Donde estaban alojados. wo sie, sich Sie wohnten. niedergelassen, wo Sie sie wohnten. gewohnt haben. Eran Pedro, Juan, Petrus, Santiago, Petrus, Johannes, Santiago, das ist der Jakobus y todos los otros und alle discípulos. anderen Jünger auch. Todos ellos se reunían siempre para orar con María, la madre de Jesús, y con las otras mujeres. Alle haben sich dort zusammengefunden mit Maria und den anderen Frauen. ¿Y qué pasó? Und was geschah? Todos los días estaban reunidos a orar. Alle Tage waren sie dort zusammen und haben gebetet. Y en los Hechos de los Apóstoles, capítulo 2, versículo 1 a 4, Und in der Apostelgeschichte
2, Vers 4. dice, cuando llegó la fiesta de Pentecostés, Als dann das Fest der Pfingsten kam, todos los creyentes se encontraban reunidos en un mismo lugar. waren alle an einem Ort versammelt. ¿Dónde estaban? Wo waren sie? En la casa de oración In einem Gebetshaus de los discípulos de Jesús. der Jünger Jesu Christi. Donde vivían, Wo sie lebten, estaban orando, da waren sie am Beten. esperando la promesa de Jesucristo. Und sie warteten auf das Versprechen von Jesus Christus. Ustedes van a recibir el Espíritu Santo. Ihr werdet den Heiligen Geist empfangen. Y en aquel día, Und an jenem Tag, de repente, plötzlich, un gran ruido que venía del cielo como de un viento fuerte resonó en toda la casa donde ellos estaban. kam ein mächtiger, ein brausender Wind vom Himmel und erfüllte das ganze Haus, da wo sie waren. Y se les aparecieron lenguas como de fuego, Und auf ihnen erschienen wie von Feuerzungen, repartidas sobre cada uno de ellos. auf jeden von ihnen eine. ¿Quién de ustedes quiere recibir el Espíritu Wen Santo? von euch will den Heiligen Geist empfangen? Hoy el Espíritu Santo va a llegar en tu vida con poder. Heute wird der Heilige Geist mit Macht auf dein Leben Y kommen. todos quedaron llenos del Espíritu Santo. Und alle waren erfüllt vom Heiligen Geist. Y comenzaron a hablar en otras lenguas según el Espíritu hacía que hablaran. Und sie begannen in anderen Sprachen zu sprechen, so wie es der Geist ihnen eingab. Y después de Pentecostés, ¿qué pasó? Und nach Pfingsten, was geschah dann? Los primeros creyentes se reunían en las casas para la oración. Die ersten Gläubigen, die fanden sich dann zusammen in Gebetshäusern. Hechos de los Apóstoles, capítulo 2, Apostelgeschichte Kapitel 2, versículo 46. Vers 46. Todos seguían firmes en lo que los apóstoles les enseñaban. Alle waren mit dem, firmes, como se dice, firmes, alle waren fest, Sí, ja, fest mit dem verbunden, was los der Herr, apóstoles was les die Apostel enseñaban. ihnen gelehrt hatten. Todos los días se reunían en el templo y en las casas. Alle Tage versammelten sie sich im Tempel und in den Häusern. Amén. Amen. Se reunían no solamente en la casa, en el templo, en la iglesia, Also sie versammelten sich nicht nur in der Kirche, sino también en la casa. sondern auch in den Häusern. Y toda la iglesia se esvilupó en las casas de oración. Und die ganze Kirche entwickelte sich in den Häusern des Gebetes. Por 300 años no había iglesias. 300 Jahre lang gab es keine Kirchen. Se leen los Hechos de los Apóstoles. Wenn ihr die Apostelgeschichte lest, Verán que San Pablo reunía sus asambleas cristianas en las casas. werdet ihr sehen, dass der heilige Paulus in den Häusern die Menschen versammelte. Y por 300 años la iglesia se reunía en las casas. Und also 300 Jahre lang versammelten sie sich in den Häusern. Nosotros necesitamos tener una relación con Dios donde vivimos. Wir brauchen mit Gott zusammen zu sein, da wo wir leben, eine Beziehung zu haben. Yo conozco tantas personas que saben muy bien cómo orar cuando ven en la iglesia, Ich weiß ganz viele Menschen, die wissen genau, wie man betet, wenn sie in der Kirche sind. pero cuando regresen en sus casas Aber wenn sie dann nach Hause kehren, no saben cómo hacer que Dios entra en sus problemas. dann wissen sie nicht, wie sie tun sollen, damit Gott in ihre Probleme eintreten kann. ¿Cómo hacer para que Dios entra en mi relación de pareja? Was soll ich denn machen, damit Gott in die Beziehung meines Partners, meines Ehemanns ¿Cómo hacer para que treten kann? Dios entre en mi relación con mis hijos, Wie kann ich denn machen, dass Gott in die Beziehung mit meinen Kindern eintreten kann, con mis papás, mit meinen Eltern, en mi trabajo? in meiner Arbeit? Y así que separamos Dios de la vida
So tun wir nämlich Gott vom Leben trennen. Y así cuando tenemos tantos problemas, Und dann, wenn wir dann ganz viele Probleme nos haben, apartamos tun wir uns auf die Seite y setzen vamos a hacer un poco de oración. und da beten wir ein bisschen, Pero después tenemos que regresar a la vida normal. aber nachher müssen wir wieder ins normale Que es Leben difícil. zurück. Und das ist Bien. schwierig. Esto no es la vida cristiana. Das ist nicht das christliche Leben. Por lo menos no es la vida cristiana que yo conozco. Wenigstens nicht das, was ich kenne. No es la vida cristiana donde experimentas el poder de Dios en tu vida. Das ist nicht da, wo du die Macht Gottes in deinem Leben spüren kannst. ¿Y por qué? Porque hemos olvidado la casa de oración. Warum? Weil wir eben dieses Haus des Gebetes vergessen Hemos haben. olvidado de tener una relación con Dios vivo donde vivimos y de hacerlo entrar en todas las cosas de nuestra vida. Wir haben vergessen, ihn einzuladen in unsere Häuser, in unser Leben, in alles, ja, dass er wirken kann. Por eso existe la casa de oración de la Comunidad Juan Bautista. Deshalb existiert dieses Haus von der Koinonia Bautista. La prima casa de oración empezó en el 1979. 1997 ist das erste Haus erschienen. Donde el padre Ricardo se reunió con 2 hermanos y una hermana y empezaron a orar juntos. Da hat der Padre Ricardo mit 2 Brüdern und einer Schwester begonnen, dass sie gemeinsam beten. Y la gente empezó a venir. Und die Menschen begannen zu kommen. Siempre más, siempre más. Immer mehr, immer mehr. Y experimentaban la presencia de Dios. Und sie spürten die Macht Gottes, seine Experimentaban, Gegenwart. experimentaban milagros. Wo sie haben Wunder gesehen, sind gewirkt worden. Los sordos que escuchaban. Solche, die nicht hören konnten, hörten plötzlich. Los cáncer que desaparecían. Krebs war plötzlich nicht mehr da. El gozo que entraba en sus vidas. Die Freude, die in ihr Leben eintrat. Pero después decían al padre Ricardo, Aber nachher sagten sie zu Padre Ricardo, cuando regresamos en nuestras casas, ahí encontramos los problemas aber wenn wir dann nach Hause zurückkehren, dann finden wir wieder alle Probleme. y todo el gozo que experimentamos aquí se va. Und alle Freude, die wir hier empfinden, die verschwindet. ¿Cómo hacer para llevar el gozo en mi casa? Wie soll ich denn machen, dass in meinem Haus auch diese Freude eintritt? Y el padre Ricardo le pidió a Dios Und der Padre Ricardo bat Gott, y Dios le dijo, tienes que enseñar a estas personas a hacer casas de oraciones en sus casas y así el gozo del Señor va a permanecer en sus casas. du musst den Menschen zeigen, wie man das macht, diese Gebete, und dann wird auch in diese Häuser die Freude eintreten. Así que en el 1992 hemos empezado 10 casas de oraciones. 1992 begannen wir mit 10 Gebetshäusern. 10 familias que abrieron su casa por un encuentro de evangelización semanal. 10 Familien machten ihre Türen auf, wöchentlich dieses Gebetshaus zu führen. Ahora, en el 2017, tenemos más o menos 1.400 casas de oración. Jetzt in diesem Jahr haben wir ungefähr 1400 Gebetshäuser. ¿Qué es una casa de oración? Was ist ein Gebetshaus? Es una reunión de oración semanal en una casa Da trifft man sich wöchentlich einmal in der Woche. que tiene un objetivo. Und sie hat sie hat ein Ziel. Danke. Traer la presencia de Dios en tu casa. Die Gegenwart Gottes in dein Haus zu ziehen. Porque cuando Él se hace presente en tu casa, Weil wenn in deinem Haus da ist, gegenwärtig, transforma tu vida tut dein Leben verändern y transforma la vida de las personas que tú invitas a la oración. und verändert das Leben der Menschen, die du einlädst. En otras palabras, Mit anderen Worten,
Esto es evangelizar. Das ist Evangelisation. Ayudar las personas a encontrarse con Dios. Den Menschen zu helfen, dass sie Gott finden können. Y eso es lo que queremos hacer aquí en Zurigo. Und das wollen wir jetzt hier in Zürich machen. Queremos empezar una casa de oración en alemán y una casa de oración en español. Wir wollen hier in Zürich ein Haus eröffnen auf Deutsch und eines auf Spanisch. Así que van a experimentar la presencia de Dios en su casa. So werdet ihr Gottes Gegenwart spüren in euren Häusern. Pero yo no puedo abrir la casa que no es mía. Aber ich kann nicht das Haus öffnen, das nicht meines ist. Se necesita tener una familia que decide, yo voy a abrir mi casa de oración. Wir brauchen eine Familie, die sagt, ich mache die Tür auf für ein Gebetshaus. Y el Señor está tocando a la puerta de tu corazón Und der Herr klopft an die Türe deines Herzens y también a la puerta de tu casa, und auch an die Türe deines Hauses, porque Él quiere entrar y transformar tu vida, tu familia, transformar todo. Er will nämlich in dein Leben, in deine Familie, in alles wieder hineinkommen, um es zu verwandeln. ¿Quién quiere abrir su casa de oración? Wer will das Haus des Gebetes eröffnen? ¿Quién lo quiere? Der will. Porque yo les pido, yo quiero empezar con una en alemán y una en español. Ich bitte euch also, es wäre schön, eine auf Deutsch und eine auf Spanisch. Y eso tienen ustedes que decidir. Das müsst aber ihr euch entscheiden. Y venir al final de la oración decirme, yo quiero hacerlo. Und am Schluss des Gebetes könnt ihr zu mir kommen und sagen, ich will das tun. Y vamos a ayudar, Und wir werden beten. porque vamos a enseñar cómo hacerlo. Und wir werden euch auch helfen, um zu zeigen, wie man das macht. Y así que cada semana se van a reunir en tu casa personas que tú vas a evangelizar. Und dann werden jede Woche in dein Haus werden Menschen kommen, die es nötig haben, evangelisiert zu werden. Amén. Amen. Así que vamos ahora a invocar el Espíritu Santo Jetzt rufen wir den Heiligen Geist para an, pedirle al Espíritu Santo dass der Heilige Geist, de llenar nuestras vidas dass wir ihn bitten, unser Leben zu y füllen de iluminarnos para que hacemos casas de oración. und uns zu erleuchten, damit wir Gebetshäuser machen. Claro, los otros que no pueden abrir en su casa Ja, die anderen, die das nicht können, tienen que ir en una casa de oración que se abre, die sollen dann in ein Haus gehen, ein Gebetshaus, das eröffnet wird. porque es juntos que se hace la casa de oración. Weil gemeinsam macht man ein Porque la casa Gebetshaus. de oración es abrir tu casa para invitar personas que quieren orar y encontrar a Jesús. Weil dieses Haus, das ist, die Menschen einzuladen, um zu beten zu Jesus. Amén. Amen. Nos levantamos de pie Wir stehen auf y te pedimos, Espíritu Santo, ven, und wir bitten, Heiliger Geist, komm, llena nuestra vida con tu presencia. erfülle unser Leben mit deiner Gegenwart. Ven y danos de hacer tu voluntad. Komm und hilf uns, deinen heiligen Willen zu tun. Ven y revélate a nosotros. Komm, tu dich uns zeigen. Cantamos el canto 26. Wir singen das Lied 26.